Komisaun CC bolu ekipa BNCTL no Ministériu Finansas hodi solusiona funsionáriu sira ne'ebé seidauk simu saláriu 13º. Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públikas, deputada Cedelizia Faria dos Santos, promete iha tempu badak sira sei bolu dirijente sira husi Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste no Ministériu Finansas hodi diskute kona-ba failansu ne'ebé daudaun ne'e kliente BNCTL sira hasoru atu bele solusiona, liuliu kona-ba saláriu 13º, iha ne'ebé funsionáriu barak husi instituisaun balun seidauk simu no balun simu la kompletu. Preokupasaun boot ne'ebé maka ami simu mós maka BNCTL nian. Ha'u hanoin BNCTL, ami informasaun ami simu, ema barak nia saláriu la tama, barak iha kua halo barak, entaun ami iha tempu badak ida-ne'e ami sei halo audiénsia, ami sei halo pedidu ba bolu Ministériu Finansas ho mós BNCTL atu mai urjente, atu halo audiénsia ho Komisaun C para ami atu rona esplikasaun tanba sá mak mosu buat sira-ne'e. Kada vez ita dehan Ministériu Finansas haruka tiha ona ba, depois BNCTL mak dehan seidauk transfere ba, ou sira transfere BNCTL dehan Ministériu Finansas seidauk halo transferénsia ba, ou kada ministériu mós dehan katak, oh, ami halo tiha ona ba, iha problema Ministériu Finansas, problema BNCTL, entaun ita presiza, ami Komisaun C, ami preokupa, iha tempu badak ha'u hanoin aban ami sei halo reuniaun, ami sei deside, ami sei bolu BNCTL ho Ministériu Finansas atu mai rona direta tanba sá mak mosu kestaun sira-ne'e. Ami espera katak ho audiénsia ida-ne'e, ita bele rezolve problema ne'e para OJE 2026 labele akontese tan problema ne'ebé. Tanba ne'e direitu ema nian. Ema servisu tiha ona durante 12 meses, nia iha direitu duni ba simu ninia 13º, tanba ne'e lei mak haruka. Prezidente ne'e subliña, tuir loos saláriu adisionál ne'e, funsionáriu sira tenke simu iha fulan Dezembru, maibé iha mós failansu husi kada instituisaun kona-ba saláriu no vensimentu, tanba ne'e governu sei esforsu hodi halo pagamentu to'o loron 15 fulan Janeiru ne'e. Agora, iha tinan 2025, iha mós ministériu barak ke sofre ba kortes iha sira-nia salárius i vensimentu rasik. Maibé ha'u hanoin durante ami-nia audiénsia ne'ebé maka ami hala'o, ami la rona informasaun sira katak ne'e sei fó impaktu ba orsamentu iha 13º nian ne'e. Agora, ita-nia dekretu ne'ebé mak governu halo ba 13º ne'ebé mak fó ba prezidente ne'e, hatete katak 13º tenke halo pagamentu hotu iha fulan Dezembru nia laran. Signifika, ema hotu tenke simu ninia saláriu 13º iha Dezembru. Maibé, iha exesaun ida, wainhira orsamentu ne'e ita hatama iha komitmentu ba 2027, sei bele, lei sei bele permite halo pagamentu to'o dia 15 de janeiro. Ne'e orsamentu 2025 nian ne'ebé mak tau. Ne'e katak, maibé wainhira sira taka konta sira dia 31 ne'e, nia tenke tama tiha ona iha rubrika ida, ninia parte ida ne'ebé mak ita dehan komitmentu. Ne'ebé la'ós dehan katak to'o ona 2026 ita labele halo ona pagamentu, ha'u hanoin ne'e la loos, nia labele halo pagamentu uza 2026 nian, maibé nia uza 2025 ne'ebé mak ita tama ona iha komitmentu. Antes ne'e, governu liuhusi Konsellu Ministru, iha loron 3 fulan Dezembru, tinan 2025 liubá, aprova ona pagamentu estraordináriu saláriu adisionál fulan ida nian ka saláriu 13º ba funsionáriu no ajente sira iha administrasaun públika. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.